mabuak alah denai surang, maituang parasaian, adiak dicaliak, adiak dipandang, batambah rancak juo. La, la, la. Oh, Oom Mantari, nan paliang gagah di rumah surang. Eh, Bulek. Ah, iyo, Om. Dari ma, Lek? Nah, ado siko tadinyo, nampak Om tagak siko manga, Om. Ah, jadi yo. Wah, mati-mati sana, kawan, Marpalam ni lah. Marpalam ba apo lo? Ndak kah? Kuini. Oh, kuini kah? Ndak tahu, ndak ado nanam deh. Ah, apo kaba kini kah, Lek? Apo, Om? Awak nak marantau rencana. Kama ka marantau? Nak pai ka Eropa rencana. Ka Eropa? Lai tahu di ma Eropa tu? Lai, Om. Awak rencana nak pai ka Paris, tu ka Belgia. Belgia ko nak sobok samo Om wak sinan. Sia Om Lek sinan? Tu kakau. Tu kakau nan putiah tu? Iyo, putiah katiak. Eh, kok Om wak tu, Om? Oh, tu sia ka ma lai? Nak ka Balando rencana, Om. Sikuatnyo, Om, beko yo. Nan partamo beko dari segi pertemanan. Kawan wak siko Walid, Sunguk. Duo kawan waknyo tu bilo wak ka bakambang, eh. Rencana ka baganti kawan, rencana, Om. Patang san Bulek masih manyalang pitih ka Om 10.000. Tu juo ongkos ka sinan, Lek, Lek. Pitih 10.000 patang tu ka Om jo minjamnyo tu, tu untuak minum kopi nyo tu. Kalau gadang-gadang model iko mah, ka Om minjam lai. Oh, ado panyalang dana, eh? Lai, tapi awak sabuikan tadin, awak ka Belgia sobok samo Om wak lo kakau. Oh, iyo, eh. Ayolah, kalau itu, elok lah, kalau iyo mudah, bakambang, Lek, jadi urang kayo, sukses tibo di kampuang baliak. Itu dah harapan Om. Deh, takana den kecek Bulek tadi. Ni kalau sampai ka lua nagari, ka Eropa nyo. Oh iyo. Si Munir ceknyo pai jalan-jalan lah ka Eropa. Cubo den telepon dulu. Kalau iyo Munir ka Eropa, sudah caliak Bulek, inyo lah ado Bulek sinan beko. Oh, ilang Bulek tu kan, deh, aneh, aneh. Assalamualaikum, Nir. Hai, apo kaba, Nir? Sehat, Nir? Iyo. Oh, apo, Nir, nak nanyo ka Munir, ah? Lah jadi, Nir, pai ka Eropa jalan-jalan? Oh, bisuak barangkek. Oh, iko, si Bulek. Nyo nak pai lah ka Eropa, cek. Ka Prancis, ka Belgia, ka Balando, cek. Hah? Samo, Munir ka sinan lah. Cocok bana nah, Nir. Tolong Munir kalau tibo sinan caliak Bulek ni, Nir. Iyo. Samo bana, iyo, ka Prancis, ka Belgia, Balando, cek. Iyo, iyo. Kalau ado informasi, telepon-telepon kembali ni, Nir. Den takuiknyo ilang, Nir. Ha. Urang tu urang model itu nyo, Nir. Iyo, iyo. Jalan, Nir, yo. Makasih banyak, Nir. Assalamualaikum. Ma lah urang punyo ladang? Iyo lah, iko ladang iko, Bang. Lain, Pak. Tu bawang banyak, Pak. Urangnyo dak ado. Bara ka nyo jua batang, Bang? Keceknyo ka awak batang 100 juta aja. Di sana, Bang, murah mah, Bang. Tampek awak ko ndak dapek ko, ko 150 tampek awak ko mah. Dek murah tu, apo ko awak bongi tadi kan. Ndak itu doh, Bang. Bisuak ko ado, Bang, sobok jo urang yo. Kaban se awak di, Bang. Giliang-giliang lado, lado panggulai paku. Itu mau makan yo, Bang. Kacau untung dia beli, Bang. Berang sama. Tapi erang ni nah. Urang baitu mah ibo tu. Wah, tu lecah dah. Aku ni kalian batokok ni. Suara rancak, bah. Masuk idol lah, nah. Iyolah, dodol. Eh, Bang tadi kan? Mesra nampak den. Mesra duang, ang. Lambai makak tadi, wah. Kalau bacakak, langsuang se dalam tabek tu. Tabek sagadang tu. Awak ni sambuang gadang yang bi katuak-katuak di dalam. Yo tak ado? Yo. Duduak sakolah. Duduak sakolah, Bang. Acara hari di ma ko? Iko ah, jadi yang perlu cari lahan. Pak Dik, cerita ya. Aduh, cucu ciek. Aku, oh, si Bulek, ka apo, pai ka lua nagari, eh? Iyo, pai ka Eropa ciek. Namo? Kota, eh? Iyo. Ndak picayo urang sana, tapi ceknyo, iyo, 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 cek. Si Bulek? Iyo, Bulek. Bulek lah ka pai ka lua nagari. Bahaso Inggris ndak pandai, bahaso Indonesia ndak tahu yo. Patang ko cek den bayia mari kopi lo satangah bungkuih ko mintak banyak dengan edang ni. Iyo, Bang. Iyo, ota se nan gadang tu. Dulu pernah awak ajak makan. Batambah-tambah makan, sudah makannyo pai se lai. Alah taniayo awak mambayia makan. Kadang rokok di ateh meja, abih dinyo sajo. Mano awak tingga se sabatang ni. Picayo dah tu. Sokal lo ndak? Ah, rancak nah. Bulek tu kau bahas, rancak paria bahas. Latihan kuat Paris. Nan si Bulek, dak yo nampak-nampak ko doh. Dicari-cari siko ndak lo ado doh. Dari pagi sampai malam awak cari lai, ndak lo ado doh. Kama lah painyo doh. Paso lah telepon Bang Aimar sabanta lai doh. Isuak se lah nak, malam arinyo. Sabana mandalam sampai ka tulang. Kasih denai ka adiak surang. Rancak ari ah. Kama leh. Ilang tu aka awak dia. Kawan ado nan pai marantau cek, ado nan pai kuliah. Awak mangango-ngango di kampuang ni. Jan nelpon kah? Ya, Munir, ah. Assalamualaikum, Bang Mantari. Waalaikumsalam. Ah, kaba, Nir? Cari-cari, nampak. Tanyolah ka pak-pak polisi, polisi sinan tu, polisi Perancis tu. Lain tak ka Paris Pariaman tu? Manggaleh sate. Mungkin juo kan, Paris Pariaman, manggaleh sate sinan, kecek sampai ka Paris Perancis. Sobok jo bulek tu. Ndak di laut, ndak di darat dicari, Bang. Ndak sobok. Ah, ndak yo basobok deh. Aman tu, doa je lah, Bang. Ayo, doa deh, mudah-mudahan deh aman-aman sajo. Bawa baliak ka Indonesia, Bang. Oh, ka pulang lah. Tinggal di kampuang. Pulang dari marantau, baliak lah ka kampuang, ujan lo den tamui liak. Baa sabananyo diri ko. Ujan ka ujan taruih, Pak, diri ko. Baju lah tu lah, indak katantuan jo mereka. Makan di sinan apo yang lain makan. Alah, nah, kini ndak lo barani lo cobok jo kawan. Paris ni den. Padahal den ka Pariaman nyo. Alah. Lek. Lek, di ka Eropa dah. Jadi lo, Om. Bacakak. Tolong tabik tu langsuang ah. Kita dah. Tolong tabik tu.